Wow, wow, ¿qué es eso? ¿Qué está sacando humo? ¿Acaso es una fogata aquí en Mastercrack? Wow, es una fogata. Wow. Hola chicos, aquí estamos en un nuevo video y en este video estamos en un nuevo tutorial de cómo hacer una fogata en Mastercraft. Y chicos, al hacer este video también me siento un poco mal porque perdí 10 suscriptores. Había llegado a especial de 300 suscriptores y los perdí. Me siento muy mal por eso, pero ahora vamos a empezar. Bueno chicos, aquí estamos en un mundo común y corriente. Para poder hacer la fogata vamos a necesitar un generador de resplandor. Del generador de resplandor vamos a utilizar una losa de madera. Aquí está la losa de madera. Y después de la losa de madera vamos a utilizar unas vallas. Vamos a buscar la valla de madera de roble. Bueno, ahora vamos a meternos hasta abajo. Espera, vamos a cavar hasta abajo. Al haber cavado hasta abajo, vamos a poner el generador de resplandor. Y le explico. Bueno chicos, como bien sabemos, si nosotros generamos un resplandor, él saca humo y por eso saca humo, y esta es una manera. Por eso es la que les pedí que buscaran generador de resplandor. Bueno, ahora sí, vamos a poner en el generador de resplandor varios 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bueno, pongamos más de los que ustedes quieran. Bueno, ya yo puse 8 de resplandor. Ahora vamos a por aquí rellenar de mera losa. A rellenar alrededor del humo mera losa, como si fuera una fogata. Y aquí le vamos a poner una valla, otra valla y por aquí otra valla. Y por aquí vamos a ponerle una losa. Donde en lugares de espacio vamos a ponerle una losa por aquí y por aquí. Y aquí quedaría como si podría dar forma la fogata, ya que si mira cómo se ve como una fogata en Minecraft. Y chicos, como bien vemos que como si fuera una fogata en Mastercraft, y así es la mejor manera para hacer una fogata en Mastercraft. Y chicos, si les gustó este tutorial, suscríbete, activa la campanita, dale like y comenta. Adiós.